Siyalni bo hakor tongo, eba toksa toktwirokni bo bothop tongo. Phiyaba o takhuk bukhukrokni tabuk nok huk kwrwi. Chwng nugwi mankha, belai jwngjalni bisingtwi obo hai school rogo tongwi chamung nwngmung masa phano borok tini kha kochomya. Obo hai kheno nugwi mankha bukhuk chongni mokolo tini muktwi yormani. Phiyaba a muktwi abo mukthang muktwi nugwi mankha na. Bo hai jwngjalrok manjakmani yagulo borok tini obo hai khe wngna nangkha eba muktwi kwlaina nangkha, bo wngkha twi khwnalai. A horo tamo tamo norokni kirima singcha patimung pati? Kirima se bar burung burung khe kwlaikha. Ani bwsarok bo tongna nok kwrwi bo phaibaikha bwsa bwtwi khe bam laiwi. Tabuk khe kirima se khe abo tongo kuno motom liya. Tabuk bwswk nangnani nok swlamnarok bo 2 lakh nangano, 2 lakh abo nok to khungsan chirwno chwng joto da rwbaino tabuk. Chwng bai khe abo tabuk khailaibainai. Sal rogo khe norok nok rogo da thangwi phai norokni wak tok, wak tok. Tongla ma thango hwnkhe chwng tabuk thuna ma phaijakha. Sorja hai se ma tongchio chwng tabuk uru muru. Bahai nogo kiphil thangphuru nijini nok kaham nugwi hai da nukthok nukthok hai rok da ma tong. Agini tong tong nugwi tong nungna muchung ta ebeno. A nok rokno nugwi hwnkhe sari kwlai khe chwng nogo thangkhe muktwi kwlaio. Bwsa bwtwi rokno bo beno thang cha bo chukrai khe mai kicha kicha oro bo jotono jol kwbangni kuluk twi kuliya twi khe ma chalaio. Borok bai dali bwtwi rok bai jatini porok kulukya twi khe chwng ma chalai tongsu o jaga o. Yang o bukhuk tei khoroksa bai kok sawano. Tini norokni mokolo muktwi kwlaimani tamoni bagwi abo kwlainani nang? Chwng je sorkarno samani, chwngno je borokno hamani thik khe do tin phaibai to chini nok rok thik khe naga team rok bo je kosilangmani je ma rwna hamani amo joto ma maithu do tino chini bwsa bwtwi bo mai thik motwi mwchang tongkha, ma ma pori wng tongkha, tabuk bo chwng bai baksa ma tong le hwnkhe chwng sorkarno chwng koyo chwngno do tin nok thik khe phaibai to. Hwnwi chwng je bo gosi kwlangmani abo bo rwphaito. Chwng asa. Bobo hai a horo je chwng khwnakha belai kirima singcha khwnai. Khwnamani simi tabuk chini mangpili ni bwskango, camera ni bwskango bono sai khwnarwdi. Bobo hai norok a dino kirima singcha pati. Nogo khana buya, nogo thuna buya, chuki tola habo se chwng banchiya kaha. Chwng dogo tongbo se banchiya. Chwng tam khakya, chwng chuki tola habwi, bwsarok simi habwi tonikha. Mane habwi tong hwn se banchina moto ya, aswk khe kirima singcha kha hakhe. Ani je achaimani ani ama babu aswk boyos wngkha, aswk wngkha, bobo aswk khe haimani borok bo aswk khe nukya kha. Iko Tabuk to tabuk chwng khwnakha norokni chwrai chikon chikon amchaini salsa salni yagulo no borokni school rok kholoknai. O jaga o porasona khlai manya, thik moto chamung nwngmung machaya. Sal bwswk tongnai norok obo hai khe? Je chwng nok maya sak, je chwngno thik riya sak, chwng oro tongnai. Chwng chaya nwngya nangkhe phaisa phano chai tongnai, nangkhe chaya phano chwng oro soi tongnai. Chwng tongnai oro no nangkhe. Ani bwsarok bo nangkhe mwchaya phano chwng bongno tongphano ton toni sinai kosto khe ma tonglainai ta. Gandhi khe chwng jotono kok thansa khe tonglai ta iko. Doti kisa chwngno chini sorkar je cycle wngmani abo chwngno thik khe doti pai rw phaito. Belai khe uanama singcha haino hai yang chakra je khoroksa tongo bo bai bo kok salaiyano, khwnalaiyano a horni patimungrok. Chwng jora kisani bisingo phano a horo bobo hai bobo hai norok jwngjalrok manjakkha. Chwng khwnakha kebo chuki tola hapkha, kebo ba nokhla thangwi yokkha, kebo ba doga tola habwi yokkha. Bobo hai abo hai chwrai phangchini manjakya, bobo hai patimung patimani adino. Kok hai haji, mane chwng adino. Nok belai kirima singcha wngwi omo hai ani achaimani manjakya kho, belai nukhung belai bukti khe abo kotor khe abo tei sana moton kwrwi gwlang gwlang phai je chwng uyang thang uyang thangma ham mane banchinani phano kunu pot kwrwi nokni ongkhorwi thana bo ayang thang bo kunu chwng thangwi je sakolom ba katinani kwrwi aboni bagwi chwng nogo nai kong khwima tongo. Ulo khe Bahai ma tongo o jaga o nijini nok hai tongliya. Nok huk khibiwi tini o jaga o hornwi hornwi norok tongphaikha. Sal bwswkni yagulo nok kwtal manwi kiphil manano hwnwi uansukha. Mane obo khai hai se mane je maya sak je chini sorkar no je sanmani je chwng maya sak je bo sai kwlangmani chwng abo maya sak chwng obo hai khe tongnani hinwi uansugwi tongo oro. Mane chwng mannani hinkhe chwng dotino mana muchungo je sai kwlangma mote khe mane o je chwng sorkar kwlai je sai kwlangmani hinkhe je logo logi no mane borok khe bisi tongya hinwi sao, 2-3 din pore no obo hai khe wng thanai hinwi wngwi ko tabuk poncho se obo hai wngya kho. Hwnkhe aboni bai khe chwng tei bwswk mane chwng nai tongo, chwng naisigwi tongo, soi tongo chwng buphuru mano obo chwng chini bwkha sing khe chwng logwi tongo. Chwng obono naio, obo chwng jokhon chini nok siming swlam rwthu chwng sudu chana nwngna khai mai bwtwi phan nwngwi tongwi tobo chwng sakolo mana naio. Obo se kok dewal jotono kaklai tongbaikha. Omo sanani moto kwrwi. Mane khungsa khe bailiya, khungsa khe pura puri ses. Nokni mai twi joto kochom wngwi thangbaikha. Tei khungsa khe mane aswk wngkuliya, amo kom bes wngkha, haphano aro aswk jam wngliya ta. Khungsa khe pura ses. Wak rok punok bebak ani wak nosto wngwi tongkha. Aboni phung jak sawi wak banchina moto wngni mane ang tophano bana banchino hinwi ko nai tongo. Obo hai ta hwnkhe obono chwng oboni bagwi obono ko nai tongo. Oro bo kosto khe chwng chai tongo. Mane dal bwtwi rok kom bes khe je chwngno charwmani chwng obono chai tongo. Phung rok khai ko tiffin rok khaio, hwnkhe diporo phaisa charwo, horo phaisa charwo. Yo obo hai khe chwng tong tong ta, mane berem bwtwi phano obo hai khe chwng chai tongwi soi tonglai ko. Je mamani yo obo hai ta. Yo obo, oboni bagwi chwng oro tong tongo khalogwi. Belai khe hambai nini jora kisa phano chwngno a salni kothoma rok sai khwnarwmani bagwi. Chini khorang naitongnai obono mangpili chini haste gwnangwi oro o amchaio simiya. Kwbangma amchai, kwbangma kami koktwi salni kirma singcha bakon kunjui bo obo hai mangpili rok, obo hai jwngjal rok manjaknani nangkha. Phiyaba lukurokni khuktwi je sanmung kasawi phaimani abo kubui sanmung. Abo nangmani sanmung. Obo o sanmung kasai phaimani tongthok chathok tongnani bagwi ya. Thangwi tongnani bagwi borok munsu nok huk nango. Borok munsu chamung bai simi thangya. Aboni bagwino haste haphangni bwkhaktwi borokni manthai manya sak amchaini lukurokbo obono chaitoklai tonglaio tabuk borokni nok hukni chubachu eba borokni chamung nwngmungni sep rwjaknani wngthung hwnwi. Chwng obo hai kheno haste gwnangwi tabuk oro o amchai simi ya, Khowai amchai wngthung, Dalbidal kami amchai wngthung, kaisano sanmung haste haphangni bwkhaktwi dakti dakti borokni manthairokno rwjakna wngthung hwnwi. Mangpili tisanai Susilni logi ang Ranjit, Chini Khorang. O nogo thangkhe, o nokno nukhe, khe naisingwi phai. Ang bwkha bo nogo thangjakliya. Ani nok khungtham tongmani. Jotono yang pogolani bo pabaikha nukha. Hwnkhe tei a nok kotor bo pakha. Ma bising chama nogo jotono kuchua.